Craig ydw i, ac rydw i'n byw yn Merthyr gyda fy ngwraig Laura. Fe drafodyn ni feithi am gyfnod cyn i ni benderfynu codi'r ffôn a dechrau'r broses. Ydyn ni'n ddigon ffodus i gael 2 fab ein hunan. Pan oedd ein mab ei engaf tua hanner ffordd trwy'r ysgol uwchradd, roeddwn ni weithiau'n teimlo ychydig ar goll, gan fod y bechgyn yn tyfu'n fwy annibynnol bob dydd. Roeddwn ni'n gwybod bod digon o fywyd yno ni o hyd, a bod mwy o amser gyda ni. Clywais ysbyseb am feithi, felly cysylltais â charfan Maethu Awdurdodau Lleol Merthyr. A dyna ni, rydyn ni wedi bod yn meithu ers dros 10 blynedd bellach, ac rydyn ni wedi gweld y cyfan ac wedi cwrdd â rhai o'r plant mwyaf rhyfeddol. Un peth oedd yn sefyll mas i ni am garfan ein awdurdod lleol yw bod popeth maen nhw'n ei wneud bydd gorau'r plentyn. Dydyn nhw ddim yn ei wneud mwyn gwneud elw. Maen nhw wedi bod o gymorth mawr i ni. A hefyd felly ein grŵp cymorth rhieni maeth lleol. Rydyn ni gyd yn siarad am yr hyn ydyn ni'n mynd drwyddo gyda'n plant ac yn rhannu'r hyn sydd wedi gweithio orau i ni. Rydyn ni'n dysgu oddi wrth ein gilydd. Pan ydych chi'n rhiant maeth, fe gewch chi ddiwrnodau da a diwrnodau gwael. Felly mae'n braf bod yna grŵp cymorth i ni droi ato. Dydyn ni byth yn teimlo'n unig. Roedd gan bob plentyn a ddaeth ato ni stori wahanol. Mae gyda ni grŵp o 4 sy'n frodyr a chwiorydd ar hyn o bryd. Ac mae'n gwybod ein bod ni'n helpu i'w cadw nhw gyda'i gilydd, eu cefnogi i dyfu fyny, brodyr a chwiorydd yn yr un teulu, i gyd gyda'i gilydd. Dyna yw'r peth mwyaf boddhal rydyn ni wedi gallu ei wneud fel rhieni maeth. Rwy'n meddwl am fy mechgyn fy hun yn tyfu fyny ac yn cofio pa mor bwysig oedden nhw i'w gilydd. Mae mor hawdd cymryd hynny'n ganiataol. Mae'n rhaid i chi fod yn wydn, heb os am hynny, ond mae helpu'r plant yma sydd wedi cael eu hunan mewn sefyllfaoedd anodd, heb unrhyw fai arnyn nhw eu hunan, yn cadw ni i fynd. Rydyn ni am iddyn nhw gael y dyfodol gorau o'i blaenau, gan wybod ein bod ni yma iddyn nhw bob amser.